Saudi telah Tuh. membenarkan Saudi sambutan Valentine. telah membenarkan Tahu sambutan selama ini Valentine. sepanjang sejarah Saudi mereka mengharamkan. Ya Allah, Tahun ini lepas mereka membenarkan. hancur betul ini dunia. Mereka ada agenda di sebalik agenda, dan ulama mereka yang bernama Syekh Ahmad Qasim mengatakan hari Valentine tidak bertentangan dengan Islam. Ya Allah. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, hari ini kita masih melanjutkan melihat ceramah yang bagus ini guys, dari Ustadz Dr. Mat Rofa lagi ya. Karena kemarin tuh aku sempat reaction ceramah beliau ini, ternyata isinya bagus juga guys. Banyak isu-isu menarik di dunia ini yang baru aku tahu juga ya. Dan ini juga sepertinya ada kabar baru juga dari Saudi Arabia ini guys ya. Nah ini dia ya, sudah diupload di Nur Mahabbah channel, jangan lupa di subscribe. Tajuknya sambutan hari Valentine di kalangan umat Islam. Kita kan mau tanggal 14 ini ya, sebentar lagi hari Valentine. Nah, kita lihat ini ada isu apa di Saudi Arabia. Kalau dari videonya nih kelihatan Saudi Arabia bans abaya for students. Nah, abaya itu pakaian ini nih, pakaian gamis wanita itu ya kalau nggak salah ya, abaya ya. Tapi nggak tahu ini tentang abaya, tentang Valentine atau tentang apa gitu kan ya. Tapi yang pasti ini pasti ada informasi-informasi yang bagus untuk kita dengarkan ya guys ya. So langsung aja kita tengok ya ceramah Ustadz Dr. Mat Rofa yang satu ini. Yuk. Indo React. Saudi mengharamkan abaya. Kau tahu abaya? Saudi. Pakaian yang kita pakai Ya, Mekah. pakaian. Semua pakaian orang Saudi pakai abaya, yaitu pakaian hitam itu. Oh iya ya. Dan pakaian sekarang hitam itu. diharamkan. Kenapa? Bukan haram, bukan India, bukan Switzerland, tetapi Arab Saudi mengharamkan abaya. Dan inilah perkembangan baru yang berlaku dalam dunia Islam ketika Minggu Valentine sedang disambut sekarang. Jangan lupa di subscribe ya guys ya, Nur Mahabbah channel. Menarik ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa bi'insain. Valentine dan wanita dan kebebasan. Yang saya hormati Ketua Imam, Tuan Nazir, Tuan Bilal, dan seluruh TJK Masjid, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah saya dapat bersama lagi sekali lagi dalam majlis ini kuliah subuh, dan izinkan saya untuk membicarakan tajuk semasa, yaitu Valentine, wanita dan kebebasan. Oke. Hari ini kita lihat perjuangan wanita sedang rancak dilakukan di seluruh dunia. Tapi sebelum itu kita lihat ayat Quran surah An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. An-Nisa. Wala tatamannaw ma fadallahu bihi ba'dukum 'ala ba'd. Lirijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabu. Was'allahu min fadlihi innallaha kana bikulli syai'in 'alima. Sadaqallahu. Janganlah kamu mengharapkan apa yang Allah berikan kelebihan pada sebahagian kamu daripada yang lain. Bagi lelaki, dia mendapat apa yang dia kerjakan. Bagi wanita, dia mendapat apa yang dia kerjakan. Dan berdoa kepada Allah, mintalah daripada Allah kelebihannya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Sebelum itu kita lihat tuan-tuan, dalam peristiwa yang barangkali akan disambut seluruh dunia ialah hari Valentine. Ya. Valentine dirayakan pada 14 Februari. Ya. Tapi apakah hubungan dengan umat Islam? Nah itu. Walaupun perayaan penuhnya pada 14 Februari, tetapi mereka bermula pada 7 Februari. Kemudian 8 Februari, 9, 10 sampai kemuncaknya pada 14 hari bulan Februari. Apakah sebenarnya perayaan ini? Apakah ada hubungan dengan umat Islam? Dan apakah yang dinyatakan oleh para ulama kita tentang perayaan bagi kaum yang lakukan sebelum Islam lagi? Tuan-tuan yang hormati, umat Islam menentang perayaan ini. Umat Islam menentang perayaan Valentine sebab walaupun namanya adalah hari kasih sayang, dalam bahasa Arabnya disebut Yaumul Hubb, tetapi dia berpunca daripada amalan orang bukan Islam sebelum Islam lagi.
Oh. Para mufti telah mengeluarkan fatwa, dan kalau kita lihat sejarahnya, Oh, Valentine's Day is a pre-Islamic Roman holiday. Oh, it continued to be celebrated even after the Romans. Ini dari Roma, guys ya, dari gereja Saint Valentine. Oh iya, ini Saint Valentine ya, dari Saint. sabatan hari Valentine ini dirayakan sempena dengan seorang padri yang bernama Padri. Valentino. Saint iya, Dan ada kisah yang berkaitan dengan padri ini, dan dirayakan oleh orang Kristen. dari Kristen. Tidak ada kaitan dengan umat Islam, tetapi hari ini perayaan ini kelihatannya dirayakan seluruh dunia dan termasuklah oleh umat Islam sendiri. Iya, betul. Majelis Fatwa Negeri Sabah membuat fatwa tentang perayaan Valentine untuk kerajaan Sabah, dan saya baca sebahagian daripada Oh, di Sabah sudah dilarang. fatwa Mufti Negeri Sabah. Dia mengatakan amalan merayakan Valentine Day adalah bercanggah dengan ajaran Islam. Perayaan tersebut mempunyai unsur-unsur Kristian, dan amalannya yang bercampur dengan perbuatan maksiat adalah dilarang oleh Islam. Di Sabah sudah dilarang, guys. Bagus itu, guys. Di Sabah, guys ya, sudah ada keputusan Majelis Fatwa Negeri. Kalau di tempat lain di Kuala Lumpur dilarang juga nggak ya? Maka itu sebab pemudi Islam diminta tidak terlibat dengan perayaan Valentine yang sedang diracak. Supermarket sekarang sedang hebat mempromosikan Valentine, kononnya hari kasih sayang. Dan tujuan mereka lah untuk menjual coklat, sebab pada 7 hari bulan Februari mereka memberi hadiah bunga ros. Ini amalan orang sebelum kita. Kemudian pada hari 8 mereka mencadangkan pertunangan. Pada hari yang seterusnya mereka memberi hadiah coklat. Pada hari seterusnya mereka membuat perjanjian hidup semati. Kemudian hari yang seterusnya hari Kiss Day ataupun hari ciuman. Dan Happy Valentine Day. Dan hari yang terakhir ialah hari maka hilanglah sebuah mahkota bagi seorang wanita. Inilah yang diamalkan oleh orang bukan Islam. Dan mufti kita mengatakan amalan ini tidak ada guna dengan umat Islam dan harus dihindarkan. Betul. Pertama ialah mufti Kerajaan Sabah. Demikian juga mufti Kerajaan Selangor membuat Selangor juga sudah fatwa yang sama. Dan mufti Negeri Selangor mengatakan perayaan ini mempunyai unsur-unsur agama lain yang bercanggah dengan agama suci kita. Iya. Maksudnya para ulama Selangor kita Sabah sudah tidak membenarkan sabatan hari Valentine. Lebih lagi esok lusa mereka akan jual bunga ros. Bunga ros ini akan dihadiahkan kepada orang yang kita sayangi, dan itu tidak dibenarkan dalam Islam, kata mufti kita. Begitu juga jatah kuasa fatwa Majelis Kebangsaan bagi hal lewat Islam Malaysia, Mesyuarat kali ke-71 yang bersidang pada tahun 2012. Oh, sudah nasional, Mereka juga tak boleh, mengatakan guys. amalan merayakan hari Valentine tidak pernah dianjurkan oleh Islam. Hal ini kerana dia mempunyai unsur-unsur agama lain. Amalannya yang bercampur dengan perbuatan maksiat adalah bercanggah dan dilarang dalam Islam, jelas. Berarti sudah nasional ya, di Malaysia dilarang, guys. Kalau sudah dilarang kayak gini, jangan sampai kalian merayakannya, guys ya. Nggak boleh juga itu dalam Islam, guys. Nggak ada, kita itu bukan budaya kita, itu budaya orang Barat ya, budaya Kristen ya. Mufti kita, para ulama telah jelas perkara ini tidak boleh kita sambut untuk adik-adik, pemuda-pemuda, putri-putri kita yang selalunya mereka adakan dalam minggu ini. Minggu ini mereka akan memadu kasih, dan amalan ini amalan Arafat yang dilakukan oleh orang sebelum Islam. Umat Islam ada syariah yang sungguh indah, dan kita tidak menukar syariah kita dengan amalan mereka yang sebelum Islam. Iya. Tentunya seperti itu. Kita lihat Saudi Arabia sangat tegas. Mereka mengatakan sabatan Valentine diharamkan sama sekali. Tidak boleh disambut sama sekali, dan ini dikeluarkan fatwa oleh zaman berzaman oleh mufti Saudi. Mereka tidak membenarkan sama sekali dijual bunga pada hari Valentine. Dan esok kita akan dapati jalan-jalan tentu akan menjual bunga ros mengikut mufti ini tidak boleh. Sebab kita menyerupai amalan orang bukan Islam. Iya, betul. Islam mengharamkan sambutan Valentine. Jelas. Tetapi itu dulu, sekarang telah berubah sama sekali. Oh, Apabila ditanya
kepada Majlis Fatwa Mesir. Hmm. Apakah hukuman ma hukum at-tifal bi'in al-huba? Valentine disebut dalam bahasa Arab sebagai in al-huba, Valentine. Al-habad. Dan jawapan tegas, la yajuz al-muslim liyahtifal bi syai'in min ayat at-tufal. Tidak boleh sama sekali kita terlibat dengan perayaan orang Islam. Ya. La'ala ini min jumlah asyar alladhi yajibu taqayyad bihi bin nas. Mesti ada nas untuk kita lakukan sesuatu, dan sekarang dia bercanggah sama sekali dengan Islam dan tidak dibenarkan untuk merayakan Valentine, jelas. Tetapi Coklatnya. Dulu. tapi sekarang sudah beda. Sekarang apa nih sekarang? Fi Valentine asalafiyun yuharrimu indal khabar. Orang terdahulu, ulama dahulu mengharamkan sambutan hari Valentine. Oke. Sebab tasyabah biqaum, tidak boleh kita menyerupai satu kaum. Tetapi sekarang telah berubah sama sekali. Sudah boleh sekarang ya? Di satu daripada pandangan yang dikeluarkan oleh Mesir, la mina an natakhadh yawman kay yazharu kal shakhsin li akhar ma sha'i nahwahu. Dan sekarang telah terbalik. Terbalik. Mereka guys. mengatakan kalau kita ingin ambil satu hari kasih sayang, kenapa kita harus haramkan, tuan-tuan, yang asalnya nama Valentine, tetapi bila terjemahkan dalam bahasa Arab dia jadi Eid al-Huba, hilang Valentine. Dan ulama memberi fatwa berdasarkan kepada nama baru, yaitu hari kasih sayang. Sedangkan yang ulama kita haramkan ialah Valentine. Valentine dalam bahasa Arab disebut Eid al-Huba, dan mereka membuat fatwa berdasarkan kepada istilah baru. Dan itulah yang sedang berlaku, tuan-tuan, sekarang. Dan ini antara mufti Mesir, namanya pengurusi Darul Ifta. Ia mengatakan, saya terjemahkan bahasa Arab, dia mengatakan bahawa tidak ada salah untuk menyambut hari kasih sayang. Tadi Valentine, tetapi bila masuk dalam bahasa Arab menjadi hari kasih sayang. Hilang maksud daripada Valentine, tetapi bila masuk dalam konteks bahasa Arab dia sudah menjadi Eid al-Huba dan dia tidak ada Valentine. Maka dia mengatakan tidak ada salahnya untuk kita merayakannya. Inilah ulama yang kontroversi. Tapi sama aja. Apabila ya? seluruh ulama sebelum ini mengharamkannya, ada ulama yang membenarkannya. Iya, walaupun namanya diganti gitu kan ya, namanya jadi bahasa Arab, sama aja kan namanya hari kasih sayang. Dan ini sudah diperbolehkan di sana ya. Ya Allah, di Mesir ini ya. Wah, parah ya. Saudi telah membenarkan sambutan Valentine. Saudi telah membenarkan selama ini, sepanjang sejarah Saudi mereka mengharamkan. Ya Allah. Tahun lepas mereka membenarkan. Hancur betul ini dunia. Mereka ada agenda di sebalik agenda. Dan ulama mereka yang bernama Syekh Ahmad Qasim mengatakan hari Valentine tidak bertentangan dengan Islam. Ya Allah. Dia mengubah fatwa yang dikeluarkan oleh mufti sebelumnya. Dan oleh itu kata dia 14 Februari boleh dirayakan seluruh dunia dan dia tidak hanya untuk pakai Islam. Ini fatwa yang baru keluar tahun lepas. Ya, sebelum ini tidak dibenarkan. Saudi Arabia sampai membolehkan Valentine. Wah, sudah terbalik betul dunia ini, guys. Betul-betul mau hancur dunia ini, guys. Sekarang dibenarkan, tuan-tuan. Dan ulama Saudi yang lain mengatakan bahawa digalakkan untuk menyambut hari Valentine sebab dia adalah peristiwa yang positif. Peristiwa yang positif. Ulama boleh berubah, dan kita lihat bagaimanakah fatwa yang dikeluarkan seperti ini telah bercanggah dengan fatwa yang baru dikeluarkan oleh ulama. Ya Allah. Saudi sekarang sedang menyediakan besar-besaran di supermarket sebagaimana di Kuala Lumpur. Kalau kita pergi Kuala Lumpur sekarang, tuan-tuan, penuh dengan tema Valentine. Warna merah, ada coklat, ada tanda love, itu ialah untuk menyambut Valentine. Kalau Kuala Lumpur kita tak kisah, tetapi sekarang dia memenuhi supermarket di Riyadh, di Jeddah dan seluruh Arab Saudi. Mereka sedang menyambut minggu depan hari Valentine. Saudi aja bisa kayak gitu, guys. Parah betul ya, guys. Saudi tuh loh, guys. Tempat kiblat kita, tempat Ka'bah ya. Wah, hancur ini, guys. Berubah sama sekali. Mari kita renungi. Mula-mula sekali, sedih. Esok mereka membeli coklat. Ini coklat untuk pasangan kasih sayang. Si lelaki akan hadiahkan coklat ini kepada si wanita. Si wanita memberikan balasan dengan sebuah ciuman.
Itu permulaan kepada Valentine. Dan kemudian mereka akan berikan coklat yang terbaik. Dan ini ialah sebahagian daripada sambutan yang dilakukan oleh masyarakat bukan Islam dan sekarang telah dilakukan oleh umat Islam. Sebab fatwa telah berubah sama sekali. Inilah gambaran orang Arab. Mereka merayakan minggu ini sepenuhnya Valentine. Ya. Kasih sayang penuhnya. Dan apakah yang berlaku? Orang Barat, tuan-tuan, hari ini minggu depan ialah hari kasih sayang. Mereka akan berdoa. Mereka tempat-tempat yang sunyi. Seorang akan mengatakan, saya mencadangkan anda sebagai isteri saya. Apakah anda setuju? Dan ini dipanggilkan hari propose, hari meminang. Meminang, ya. Dan itulah yang dilakukan oleh orang Barat. Mereka berdoa di tepi pantai umpamanya. Ini sambutan dilakukan oleh orang Barat. Yang sekarang diperkenalkan di Arab Saudi. Di Malaysia sudah kita perkenalkan sejak begitu lama. Dan inilah contoh hari Valentine yang dirayakan di Italy, di Perancis, di Eropah. Dan mereka jadikan hari ini hari untuk kasih sayang antara pasangan lelaki perempuan. Selain pada itu bunga ros. Dan kemudian alkohol. Jelas-jelas Valentine itu bertentangan banget dengan syariat Islam ya guys ya. Tapi Saudi Arabia membenarkan kayak gitu, bikin sedih jadinya guys ya. Padahal itu tempat Saudi, Mekah, Ka'bah, tempat kiblat kita, tapi mereka bisa seperti itu keputusannya, kebijakannya membenarkan Valentine. Sedih guys, serius guys. Parah banget ya guys ya. Bunga ros, coklat dan alkohol ialah package untuk merayakan hari Valentine. Itu sebabnya ulama, mufti Selangor mengharamkan. Iya. Dan ada mufti Mekah membenarkan. Dan tuan-tuan, ini hari propose. Hari mencadangkan. Kalau tempat kita misalnya Asia, misalnya Indonesia atau Malaysia, kalau dibenarkan juga masih apa ya, masih nggak terlalu sedih lah ya. Cuma kalau Saudi, itu sedih banget guys. Sudah membenarkan hari Valentine kayak gini, bikin nyesek di hati gitu ya. Karena itu kan tempat kiblat kita gitu. Anda sebagai istri saya dan dihadiahkan dengan perhiasan, cincin dan sebagainya. Ini amalan orang Barat. Sekarang dilakukan oleh pemuda-pemuda kita. Dan akhir sekali, mereka bawa ke tempat tidur. Yeah. Ada hotel-hotel Zina, yang menyediakan sambutan hari Valentine. Pasangan muda-mudi. Di atas katil ini disediakan dengan alkohol, arak. Ini kita percaya diamalkan seluruh dunia, termasuk Malaysia. Yeah. Kita tidak pernah tahu sebab kita tidak terlibat. Yeah. Dan di atas katil inilah disediakan alkohol, arak, bunga-bungaan, dan mereka bermalam di sini. Dan bagaimanakah Dubai merayakan hari Valentine, tuan-tuan? Dubai ini juga. Bagaimanakah negara Islam yang sangat progresif, negara yang sangat tinggi ekonominya, dengan bangunan pencakar langit? Kita lihat bagaimanakah mereka merayakan hari Valentine. Tengok tuan-tuan. Oke. Mula-mula sekali mereka naik ke atas bangunan yang paling tinggi, di puncak bangunan Burj Khalifah. Ya, Burj Khalifah. Mereka ada satu sesi untuk berdoa di atas bangunan paling tinggi dunia. Dan inilah yang mereka sambut hari Valentine. Selepas itu mereka akan dibawa dengan helikopter. Helikopter ini akan bawa pasangan lelaki wanita ini akan bergerak di sekitar Dubai sebagai satu perayaan menyambut hari Valentine. Mereka bergerak di sekeliling Dubai dan akhirnya mereka makan bersama di atas awan-awangan. Romantic dinner in the sky. Mereka adakan satu upacara makan di atas awan. Ini sangat luar biasa untuk mereka yang kaya, tuan-tuan. Yeah. Dan selepas itu mereka akan dibawa kepada seperti taman bunga, fairy tale, sebagai satu tempat yang ceritakan tentang kasih sayang putri-putera satu masa yang silam. Dan saudara seperti waktu di sini mereka bawa ini semuanya di Dubai. Package untuk menyambut esok Valentine. Ini berlaku di Dubai. Esok lusa sampai seminggu mereka adakan peristiwa ini. Dan akhirnya mereka dibawa ke tengah-tengah padang pasir. Dan mereka bersama di tengah-tengah padang pasir untuk merayakan hari Valentine. Mereka kembali semula ke hotel. Mereka adakan pesta untuk
ski, bermain ais di atas ais. Ini package yang ditawarkan di Dubai. Dan kemudian Ini package liburan Valentine yang ditawarkan di Dubai ya. Waduh, parah betul. Kalau Dubai sih masih nggak heran karena Dubai sudah terkontaminasi gitu ya, terkontaminasi sama budaya-budaya Barat. Cuma kalau Saudi tadi guys, aku masih kepikiran sampai sekarang. Saudi kok bisa-bisanya mereka membenarkan hari Valentine? Ya ampun ya Allah. Padahal di sana ulama-ulama banyak banget gitu. mereka dibawa ke luxury resort, sebuah resort yang sangat cantik hanya untuk berdua. Pasangan lelaki wanita ini dirayakan di Dubai, dan mereka dibawa melalui cruise di tengah tepi laut Dubai, dan akhirnya mereka kembali ke hotel tadi dan mereka minum arak bersama. Malam itu cling to each other. La pale, ini ialah bagaimanakah umat Islam telah berbudaya dan menyambut hari Valentine. Dan kita percaya di Kuala Lumpur juga ada pasangan yang melakukan seperti ini. Nah, pasti. Tuan-tuan, Indonesia juga pasti. akhirnya mereka naik ke kawasan ini mengambil gambar sebagai kenangan. Dan package-nya bangan bukan sedikit, harganya sangat tinggi. Berapa? Lepas mereka bergambar, mereka dibawa ke hotel dan ya salam. Ya salam. Sebuah mahkota telah direntak. Inilah bagaimanakah orang Arab sekarang menyambut hari Valentine. Dan mufti kita, mufti Sabah, mufti Selangor telah secara jelas mengatakan amalan ini adalah haram untuk umat Islam. Kenapakah ini berlaku? Kita kembali kepada tajuk, yaitu bagaimanakah wanita sedang berjuang hak mereka. Ya, hak Berjuang asasi untuk manusia mendapat wanita. hak wanita. Ya. Dan sekarang mereka berjuang di bahasa bersatu untuk mendapatkan hak wanita. Mereka mengatakan hak mereka dinafikan oleh lelaki. Dan sekarang mereka berjuang untuk mendapatkan hak mereka. Ya. Sudah Mereka lama mengatakan kan lelaki perjuangan sama dengan wanita. setara. Allah Ya. mengatakan walaisa dzakar kal unsa. Lelaki tak sama wanita. Allah kata lelaki tak sama wanita, tapi mereka mengatakan lelaki wanita sama. Dan mereka sekarang berjuang untuk persamaan lelaki wanita. Mari kita lihat tuan-tuan. Di barat mereka mengatakan jangan siapa yang mengganggu kami. Kalau kami nak gugurkan anak kami, sebab mereka tidak ada suami tuan-tuan, jangan siapa halang kami. Ini kebebasan kami. Sedangkan Islam mengharamkan kata tersebut. Mereka mengatakan our bodies ourselves. Kalau kami nak melakukan apa kehidupan kami, jangan siapa yang ganggu. Ini orang barat yang bercabang ke dalam Valentine tadi daripada perjuangan ini. Dan mereka berjuang untuk abortion, pengguguran bayi. Ya, Mereka hidup tanpa suami. Dan bila mereka mengandung, mereka ingin hak untuk menggugurkan bayi. betul. Kalau di sana kan sudah legal gitu kan ya, aborsi gitu. Jadi terserah mereka mau aborsi mau apa gitu. Kalau mereka nggak mau anaknya hidup gitu ya, wah parah ya. Semakin hancur dunia ini. Memang betul-betul ini mau akhir zaman ya guys ya. Sudah banyak betul tanda-tandanya ini guys. Pada mulanya, kerajaan Amerika, Eropah tidak membenarkan gugur. Tetapi selepas perbincangan panjang, mereka membenarkan. Keguguran boleh dilakukan secara terbuka. Dan sekarang Amerika menggugurkan anaknya. Jutaan anak yang digugurkan setiap tahun banyak. disebabkan Udah kondisi legal, Bang. yang mereka ingin persamaan lelaki wanita. Iya. Tuan-tuan, Islam mengatakan hak laki wanita tidak sama. Tidak sama. Tetapi ya. accordingly. Tidak sama tetapi accordingly. Dan al-musawat bainar rijal wal mar'ah bukan. Persamaan laki wanita bukan cara Islam, tetapi Islam al-adlu bainar rijal wal mar'ah, yaitu keadilan di antara wanita dan lelaki. Lelaki. Ya. Tuan-tuan kita lihat. Adil ya. Otak wanita, otak lelaki tak sama. Otak lelaki lebih besar daripada wanita. Yang sebelah kanan otak lelaki. Sebelah kiri ialah otak wanita. Allah jadikan tak sama. Ini bukan untuk menghina sesiapa, tetapi Allah sudah jadikan laki wanita Ya, Allah yang ada bilang, hak guys. masing-masing. Nggak Tengok sama, tuan-tuan. Allah yang bilang. Kalau kita bandingkan keupayaan otak lelaki dan wanita, bukan kita yang lakukan. Yang biru itu yang laki, yang wanita ialah yang merah. Oh, beda banget. Kita lihat bagaimanakah peranan otak lelaki wanita tidak sama. Jelas Iya, berbeza. Beda banget. Dan wanita Allah berikan kelebihan untuk bersalin.
Kalaulah lelaki yang bersalin, tuan-tuan, barangkali setiap keluarga hanya ada seorang anak. Ini dilakukan percubaan di sebuah hospital di barat. Wah, coba. Isteri mereka bersalin. Sekarang kita boleh rekodkan kesakitan yang dialami oleh isteri ketika bersalin. Oh. Direkodkan kesakitan tersebut. Direkod sakitnya. Kemudian diberikan kepada suaminya untuk rasakan kesakitan yang sama yang dihadapi oleh si isteri ketika bersalin. Oh, bisa gitu. Tuan-tuan, hanya separuh kesakitan, lelaki tidak sanggup lagi. Separuh. Perbezaan antara laki wanita jelas. Lelaki tidak tahan kesakitan, tetapi wanita dapat menahan kesakitan. Allah berikan kelebihan. Cuba bayangkan, tuan-tuan, kita tengok mak kita, isteri kita. Kalaulah ada uyuk yang panas, dia ambil cepat-cepat dan letak tempat sini. Iya. Cuba kita ambil, kita hempas kat situ. Iya, pasti dia hempas. Itu tidak sama. Kesabaran pada wanita jelas berbeza dengan lelaki. Dalam konteks kajian ini menunjukkan bahawa lelaki tidak tahan sakit. Betul. Wanita menanggung kesakitan lebih tinggi daripada lelaki. Betul. Dan kalaulah si lelaki yang bersalin, barangkali satu keluarga hanya satu anak. Tetapi Iya. wanita lepas seorang, 13 anak. Tuan-tuan, Women's liberation. mereka sekarang sedang berjuang apa yang mereka sebut sebagai Women's Liberation Movement, Empower woman. perjuangan pembebasan wanita. Hmm. Sedangkan dalam Islam, tuan-tuan, Allah berikan hak lelaki, hak wanita tidak boleh dicabar lagi. Tetapi barat ingin mencabar hak lelaki wanita. Mereka mengatakan wanita harus diberikan hak dan Setara. Ya. wanita harus dapat apa yang mereka kehendaki. Dalam konteks ini, mereka mengatakan wanita bebas berpakaian. Dan untuk menjadikan wanita seperti Islam ini sebagai penindasan. Dan mereka berjuang di barat untuk membuka pakaian. Membuka pakaian adalah kebebasan. Tetapi Islam mempunyai syariat yang tertentu. Ya, syariah. Kita lihat di barat. Oh, ini nggak Di boleh barat. pakai hijab ya. Kalau tuan-tuan Ya, banyak. masuk universiti di barat, Ya. pakaian wanita mereka ketika musim sama sangat luar biasa, sangat menjolok mata. Dan ini dikatakan kebebasan. Tetapi kalaulah seorang siswi yang berpakaian dengan pakaian bertutup aurat, mereka mengatakan ini penindasan. Iya, banyak yang nggak boleh guys di sekolah-sekolah di barat sana tuh, di universitas gitu. Kalau ada yang pakai hijab tuh suruh lepas gitu hijabnya gitu, nggak boleh pakai kayak gitu, harus dilepas. Yang satu dikatakan kebebasan, satu lagi mereka katakan penindasan. Sedangkan mereka mengatakan kebebasan. Tengok tuan-tuan, Tuh, mereka tidak membenarkan di barat wanita yang memakai hijab. iya. Sudah Dan dibenarkan. di Britain masih dibenarkan untuk mereka berpakaian demikian, tetapi di Perancis memakai hijab satu kesalahan. Di Switzerland memakai hijab satu kesalahan. Dan lebih menjadi hati, tuan-tuan, di Saudi minggu lepas memakai abaya adalah kesalahan. Ya, Abaya ialah pakaian yang wanita Saudi pakai sampai daripada Rasulullah sampai masa sekarang. iya. Diharamkan kepada pelajar yang ingin masuk perpesaan. Inilah perubahan yang sedang berlaku di Saudi. Besar banget itu perubahannya itu. Mereka mengatakan bahawa Islam menindas wanita. Mereka mengatakan Islam menindas wanita, dan mereka bagi contoh Iran. Dan Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kullu minati yadhur min absarihin wa yahfazun furujahun wa la yabdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa darabina dhuhurihin ala jubihin sarran zin. Katalah kepada wanita muslim Islam supaya tundukkan pandangan mereka dan menjaga kemaluan mereka dan tidak menunjukkan perhiasan mereka kecuali apa yang jelas, dan hendaklah dia menutupkan Aurat. pakaiannya ke atas dadanya. Hijabnya hendaklah dilabuhkan sampai ke atas dadanya. Ini pakaian Islam. Kan Islam. Harus kita pakai tutup kepala dan dilabuhkan ke atas dadanya. Ya. Dan ini hijab. 1 Februari ialah hari hijab dunia. Wanita Islam berpakaian hijab dan mereka mengatakan ini penindasan. Dan umat Islam mengatakan my hijab is my dignity.
my respect, my honor, dan saya tidak akan tukarkan kemuliaan kami dengan sebarang harta dunia, harta wanita Islam. Dan kami memakai tanpa ada paksaan. Tetapi Barat mengatakan ini adalah satu penindasan kepada wanita. Penindasan Barat ya. Kata wanita Islam, mereka tidak benarkan pakai hijab. Di Eropah tidak benarkan pakai tudung, tuan-tuan. Dan kalaulah wanita itu boleh membuka pakaian atas nama kebebasan di Barat, kenapa kami tidak boleh berpakaian di atas dasar kebebasan yang sama? Iya, betul. Kenapakah Barat mengatakan membuka pakaian itu kebebasan? Bila kami ingin berpakaian, kami mengatakan ini perkara yang ditindas. Sedangkan berpakaian adalah hak asasi manusia. Hak asasi manusia, betul. Dan muslimah di Moskow, tuan-tuan, pada 1 April, 1 hari Februari, mereka menawarkan pakaian hijab di Moskow, Muslim dan bukan Muslim, untuk mempromosikan Islam dan lihat betapa indahnya bila wanita berpakaian sebagaimana yang dikehendaki oleh Islam. Bagus. Dan inilah hari hijab dunia yang dilancarkan oleh Islam. Tetapi sayang, kita lihat di Kuala Lumpur tidak berlaku seperti ini. Tidak ada supermarket yang mengadakan hari hijab. Saya tidak jumpa. Sekarang seluruh dunia mengadakan hari hijab, termasuk Moskow, termasuk di London, termasuk di Amerika. Tetapi Kuala Lumpur tertinggal dalam konteks hari hijab. Hari hijab ya. Tuan-tuan, India tidak membenarkan pakaian hijab. India nggak boleh pakai hijab ya. Mereka mengatakan kebebasan, tetapi India tidak benarkan pakai tudung. Khusus untuk pelajar sekolah. Pelajar college, pelajar mesti tidak dibenarkan pakai tudung. Dan apakah ini kebebasan yang mereka lawankan? Sedangkan mereka mengatakan kebebasan manusia adalah untuk bebas berpakaian. Sedangkan India menghalang wanita Islam yang pergi sekolah, college, mesti berpakaian hijab. Dan inilah yang dipersoalkan. Padahal India juga banyak orang Muslim kan ya. Kenapa ya dilarang ya di college, di sekolah? Untunglah ya Malaysia sama Indonesia masih nggak ada yang kayak gini ya. Karena kan kita mayoritas Islam ya. Tuan-tuan, Switzerland mengharamkan pakaian tutup wajah. Dan siapa yang melakukannya akan didenda. Sri Lanka juga mengharamkan pakaian pudra. Dan tadi mereka katakan buang pakaian kebebasan, tetapi bila pakai mereka katakan ini tidak dibenarkan di Sri Lanka. Perancis tidak membenarkan pakaian menutup wajah. Dan ada dendanya. di Perancis Disaman. siapa yang tutup wajah akan didenda euro. 150 euro. Kemudian takdir ilahi datang Covid. Dan mereka mengatakan wajib memakai tutup muka. Siapa yang tidak pakai tutup muka, dia didenda 150 euro lagi. Tadi siapa pakai kena denda 150 euro. Iya. Sekarang siapa tak pakai kena denda 150 euro. Denda Betapa juga. kelangkabutnya undang-undang mereka. Iya. Betapa kelangkabutnya undang-undang Perancis. Di Switzerland mereka melakukan bersama, tuan-tuan. Mereka mengatakan kebebasan. Tetapi bila umat Islam ingin berpakaian sebagaimana umat Islam dikehendaki dalam syariat mereka menafikannya. Inilah dunia tak ada Islam, tuan-tuan. Kata wanita ini, dia didenda kerana dia memakai pakaian Islam. Dia mengatakan kadang-kadang dalam dunia wanita berbogel dibayar. Iya. Di Barat, tuan-tuan, wanita berbogel dibayar lelaki. Dibayar. Tetapi wanita yang berpakaian didenda oleh kerajaan. Untuk bertelanjang dibayar, tetapi untuk menutup pakaian aurat kena ini denda. didenda. Dan inilah suara daripada muslimat kita di Switzerland. Switzerland ya. Dan apa yang saya sebutkan tadi, Saudi mengharamkan abaya. Kau tahu abaya? Ini nih. Pakaian yang kita pergi Mekah, semua Abaya. pakaian orang Saudi pakai abaya, iaitu pakaian hitam itu. Iya. Dan sekarang diharamkan. Untuk pelajarnya, untuk students ya. Padahal mayoritas Islam, bukan mayoritas lagi ya. Islam semua kayaknya di Saudi ya. Kita aja yang Indonesia sama Malaysia yang mayoritas Islam memperbolehkan pelajar pakai tudung, pakai hijab, pakai abaya kayak gitu. Di Saudi dilarang. Ya ampun, sudah dilarang sekarang guys. Ini memang benar-benar sudah mulai terkontaminasi semua sama barat ya. Sama sistem Dajjal ini guys ya. Sistem akhir zaman ini sudah berlaku semua guys. Sampai Saudi Arabia guys. Bukan haram, bukan India, bukan Switzerland, tetapi Arab Saudi Arab Saudi mengharamkan abaya. Dan inilah
perkembangan baru yang berlaku dalam dunia Islam Ya ampun. ketika Minggu Valentine sedang disambut sekarang. Saudi mengharamkan Abaya. pakaian abaya Hijab begitu. Ya Allah. dan Saudi menggalakkan supaya tidak pakai lagi hijab. Ya Allah. Menggalakkan supaya tidak pakai hijab lagi. Gimana? Parah betul ya Saudi ini. Wanita Saudi harus dibebaskan dan itulah yang sedang berlaku. Ya Allah. Kalau tuan naik haji tahun ini singgah di Jeddah, jangan heran kalau lihat wanita Arab tidak berhijab lagi. Jangan heran kalaulah mereka mandi tepi pantai dengan bikini. Sebab polisi Saudi berbeza sama sekali. Ya Allah. Tadi kita lihat ulama mereka mengatakan Valentine haram disambut. Sekarang dibenarkan. Dulu abaya diwajibkan, sekarang abaya diharamkan. Diharamkan ya Allah. Dan inilah yang sedang berlaku dalam negara Islam. Apabila Arab Saudi telah mengharamkan abaya, India mengatakan kami lebih awal mengharamkannya. Ini poin untuk India mengatakan kami mengharamkan lebih awal daripada Saudi. Tuan-tuan, inilah yang berlaku kepada umat Islam hari ini. Dan Sedih India hijab ban. Di India tidak boleh pakai lagi apa yang dipakai seperti ini. Dan Saudi juga mengadakan langkah yang hampir sama. Maka kata India, apa yang kami buat ini benar sebab Saudi juga melakukan perkara yang sama. Inilah tuan-tuan. Dan falsafah umat Islam di India, we cover our heads, not our brains. We cover our heads, not our brains. Dan inilah yang sedang diperjuangkan oleh wanita Islam di India. Dan pada 1 Februari ialah hari hijab sedunia. Sepatutnya Malaysia menjadi pelopor dalam hari hijab. Dan kita menawarkan hijab kepada mereka yang belum berhijab. Dan sepatutnya ada persatuan-persatuan yang mempromosikan hijab di supermarket, di tempat terbuka, di Kuala Lumpur umpamanya, datang mereka untuk menunjukkan bahawa ini satu cara umat Islam mempromosikan hari hijab mereka. Hijab. Tapi sayang, tahun lepas 1 hanya dilakukan Februari di ya? Terengganu. Sedangkan seluruh dunia termasuk Argentina mengadakan hari hijab. Argentina juga. Dan pemain-pemain bola yang penonton Argentina yang datang melihat bola sepak di Qatar baru ini kembali ke Argentina dan mereka memakai hijab sebab mereka tertarik dengan pakaian hijab di Qatar. Tuan-tuan, Malaysia tertinggal dalam konteks ini. Dan bertelanjang ialah simbol kemuliaan Allah. Iya. Bertelanjang ialah simbol kemuliaan Allah. Allah sebut dalam surah Al-A'raf, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Padallahuma bihur. Falamma dzaqa syarta badat lahuma sawatuhuma wa tabiqa yasifana bima min jannah. Wa nadahuma rabbuma alam ahlukuma antum sayuti. Wa aqul lakuma inna syaitana aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kisah Adam dan Hawa di syurga. Mereka makan pohon yang terlarang. Dan Allah mengatakan falamma zaqa sayata, bila mereka makan buah tersebut badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yasiman alihima min jannah. Pakaian mereka pun tercabut. Pakaian mereka tercabut. Dan mereka segera mengambil daun-daun syurga untuk tutup kaum mereka. Tutup, iya betul. Maksudnya tidak berpakaian adalah simbol kemuliaan Allah. Dan sekarang wanita berjuang untuk tidak berpakaian. Sebagaimana disebut dalam perjuangan tadi, mereka membayar untuk berbogel tetapi mendenda mereka-mereka yang menutup aurat. Inilah dunia hari ini. Dan kita lihat bagaimanakah perjuangan mereka yang dikatakan keadilan sebenarnya jauh daripada perkara itu. Betul. Tuan-tuan, sedih ya. Ketika Eropah mengharamkan hijab, semakin ramai mereka yang memeluk Islam. Pada mulanya mereka memakai hijab, pakai tudung secara sukarela. Bukan Islam, tuan-tuan. Tetapi mereka merasakan sesuatu yang luar biasa apabila mereka pakai pakaian tersebut. Dan mereka merasakan mereka terpelihara dan terpelihara daripada gangguan. Akhirnya mereka mengucap syahadah. Dan ini satu contoh bagaimana hijab ini memperkenalkan Islam dalam bentuk yang sangat mudah. Dan di Eropah mereka menerima Islam dengan banyak cara, termasuklah dengan cara pakai hijab. Ini ialah pelakon Hollywood yang dikenakan hijab sekali, dia merasakan wajahnya lebih cantik daripada biasa. Wajahnya biasa sebelah kanan, bila dia pakai hijab, wajahnya kelihatan cantik. Dan
dia memeluk Islam. Cukup mudah. Sarah Boker. Apabila Allah berikan hidayah dan hari hijab sepatut kita mengambil peranan ini untuk perkenalkan kepada pakai Islam, bahkan kepada gadis Melayu yang belum berhijab, kita perkenalkan kepada mereka. Betul. Dan kita lihat ini lagi contoh yang memeluk Islam tanpa memakai hijab. Claire Evans di sini ialah pelakon di Hollywood, tak silap saya, dan juga telah memeluk Islam dengan hanya dia mengenakan hijab di Eropah. Dan mereka merasakan hijab memberikan satu dignity, satu strength, satu honor, satu kemuliaan kepada wanita. Dan itulah yang dilakukan oleh mereka pada hari hijab. Tuan-tuan yang hormati, ini Profesor Jackie Yang, orang Malaysia yang memeluk Islam, dan dia adalah antara profesor terbaik dunia. Dia terlibat dengan kajian yang dikaitkan dengan nanoteknologi. Dia antara profesor terbaik dunia dalam nanoteknologi. Bagaimanakah dia tertarik dengan Islam? Antara dengan hijab. Dan saya dipahamkan dia bukan kerajaan Malaysia lagi, dia kerajaan Singapura. Orang yang hebat seperti ini, tuan-tuan, semua negara ingin menjadikan dia sebagai rakyat mereka. Dan tak silap saya, Profesor Jackie Yang ini ke kerajaan Singapura sekarang. Ganti kerakyatan. Ini pemandangan di Moskow. Moskow ialah negara bukan Islam. Tetapi mereka adakan hari hijab dengan berpakaian hijab. Di Universiti Moskow, Universiti Rusia yang sedang berperang sekarang. Ini pemandangan di Universiti Moskow. Mereka mengenakan hijab sebagai kempen. Ada yang Islam dan ada yang bukan Islam. Hebat ya. Di dalam kelas saya, tuan-tuan, separuh pelajar tidak memakai hijab. Tetapi di Moskow hampir semua memakai hijab. Walaupun dia bukan Islam, tetapi kita di Malaysia, kita gagal untuk memperlihatkan Islam itu indah kepada gadis kita. Sehingga di universiti, di tempat-tempat terbuka, kita lihat pakaian yang tidak bentuk aurat ini masih berterusan dilakukan oleh gadis Melayu kita, dan mereka tidak merasakan keindahan Islam itu sendiri. Ini ialah wanita-wanita di Spanyol, Rusia tulisannya. Iya, Rusia. Mereka sekarang satu tren memakai hijab walaupun mereka bukan Islam. Mereka melihat baguslah kalau sudah jadi tren gitu ya, harusnya memang jadi tren gitu, hijab tuh jadi tren supaya orang-orang yang bukan Islam juga kan convert juga ke Islam gitu kan, yang memakai pakaian Islam. Tapi ini sudah sebaliknya, Valentine Day sudah dibenarkan, hijab abaya di Saudi dilarang. Parah Saudi ini. Kalau Saudi sudah ngelarang, ikut-ikutan semua negara-negara Islam yang lain. Hijab ialah satu dignity, honor, strength, dan mereka mula pakai hijab dan ada yang memeluk Islam. Dan inilah yang dilakukan oleh wanita Islam pasti dapat hidayah Islam melalui cara yang sangat mudah ini. Tuan-tuan, Barat berjuang untuk kebebasan segala-galanya. Akibatnya setiap 2 minit seorang wanita dirogol di Amerika. Akibat mereka berjuangkan kebebasan, setiap 2 minit ada wanita yang diperkosa di Amerika. Iya, terlalu bebas ya. 1 daripada 6 wanita di Amerika, mereka pernah diperkosa oleh lelaki. Ini kebebasan. Lebih-lebih lagi hari Valentine. Hari Valentine mesti mereka menyerahkan mahkota mereka kepada lelaki. Itu sebab mufti kita mengharamkan. Di antara package Valentine ialah menyerahkan mahkota kepada yang dicintai. Dan sekarang kita lihat apa yang berlaku di Amerika. 20 juta rakyat Amerika terkena STD, Sexual Transmitted Disease, penyakit yang dikaitkan dengan seks. 20 juta. 20 juta. Kemudian hari tahun lawak Malaysia, mereka datang ke Lumpur ramai-ramai. Dan mereka sebarkan HIV di Malaysia. Ya Allah. Dan WHO mengatakan Malaysia top 10 jangkitan HIV baru. Top 10, tuan-tuan, 10 negara yang tertinggi dunia yang jangkitan HIV ialah daripada pelancong. Kita sangka pelancong dapat membawa ekonomi kita, tetapi membawa kemusnahan. Dan HIV disebarkan melalui tahun melawat Malaysia. Mari kita berfikir. Dalam konteks ini kita lihat, dunia telah membenarkan pengguguran. Tengok, yang warna hijau membenarkan wanita untuk gugurkan anak. Untung kita belum guys tu. Ada klinik yang menyediakan tempat pengguguran. Yang merah
yang mengharamkan pengguguran. Kebanyakan negara Islam. Iya. Malaysia, tuan tengok warna Malaysia. Hijau pun tidak, merah tidak. Orange. Kita ialah antara merah dan hijau. Haram tidak, halal pun tidak, halal. Muzabzabina baina zalik. La ilaha ula wa la ilaha ula, itu kita. Tengok Malaysia dicop grey. Grey. Hijau tidak, merah tidak, dan nak kata haram ada orang gugur. Iya, ada orang. Nak kata dibenarkan, diharamkan. Betul. Dan Malaysia berada di antara dua ekstrim, benar dan tidak benar, halal dan haram. Ini negara yang membenarkan pengguguran bayi, tuan-tuan. Cukup dahsyat. Di Sweden, Perancis, Great Britain, Hungary, Spanyol, Negara Turki, Eropa semua. antara top dunia yang menggugurkan bayi. Turki mas. Jutaan bayi yang dibunuh, yang digugurkan. Di Malaysia ada seorang pakcik beritahu kita, kerja dia pagi-pagi pergi tengok bayi yang di belakang klinik. Dia ambil dan dia bersihkan dan dia bumikan. Maksudnya ada amalan ini di Kuala Lumpur, maaf saya. Di mana saya tak tahu, tapi pakcik dia beritahu kerja dia antaranya pergi tengok bayi yang dicampak dalam. Tapi kalau aborsi gitu memang pemerintah kita belum membenarkan, ya masih ilegal. Cuman memang praktik-praktiknya itu sudah banyak dilakukan di klinik-klinik gitu ya. Kita nggak bisa menutup mata lah ya. Bukan rahasia lagi, itu bukan rahasia kalau banyak yang mempraktikkan aborsi juga di tempat kita gitu kan. Walaupun itu ilegal ya di tempat kita. Tapi untungnya peraturannya itu masih tetap ilegal gitu, bukan legal ya. Kalau sudah legal, wah sama parah ini. Tapi kayaknya bentar lagi legal juga tuh guys. Lihat kemarin tuh LGBT sudah dibenarkan, Valentine juga sudah dibenarkan, tinggal aborsi lagi dibenarkan. Ini bentar lagi. Tong sampah di belakang klinik dan dia ambil, bersihkan dan dikebumikan. Tak tahulah anak ini anak muslim atau tidak, tetapi itulah yang dilakukannya. Cukup malam. Dan tuan-tuan yang saya hormati, ini bayi yang Allah anugerahkan. Iya. Tetapi mereka digugurkan. Amerika sebagai simbol negara maju, 1,4 juta baby digugurkan setiap tahun. 1,4 juta. 1,4 Simbol juta. negara maju. Sebenarnya negara belum ada tamadun lagi. Iya, belum ada tamadun gitu. 1,4 juta ini ialah data yang lama. Data sekarang saya tak pasti. Di negara kita lihat jangan buang sampah di sini. Ada tanda jangan buang sampah di sini. Iya. Di Eropah tuan-tuan, jangan buang baby di sini. Don't dump your baby here. Jangan campak anak-anak sini. Sebab orang Eropah dia campak ya. Uish. Ini maksud kemanusiaan tuan-tuan. Mereka mengaku mereka adalah negara maju, tetapi dari segi jiwa mereka masih Barbar belum tamadun banget. sama sekali. Iya. Mereka campak anak yang dilahirkan di tepi jalan. Ya Allah. Sehingga ada tanda don't dump your baby here. Di Malaysia tuan-tuan sudah menjara. Kita lihat anak dibuang di mana tempat. Kadang-kadang di tepi sekolah, di tepi surau, di dalam tandas dan sebagainya. Dan Amerika mengadakan satu kotak kuning. Kotak kuning ini untuk baby dump. Ya Allah. Kalau kamu nak buang anak, jangan buang kata-kata, buang dalam tong ini. Sebab dalam tong ini ada pekerja yang berjaga bergele-gele. Dan apabila anak dicampak, mereka akan ambil dan blur anak ini di bawah kebajikan Amerika. Saya diberitahu oleh pelajar saya 2-3 tahun lepas, Baby dog. tong pertama kuning ini telah ada di PJ. Saya tak pasti di kawasan mana. Hah? Tong pertama ini sudah ada di PJ. Saya tak pasti ke mana. Pelajar saya beritahu. Tong kuning ini ialah terkenal untuk buang baby. Dan kita semua bertanggungjawab. Daripada imam sampailah ke seluruh ahli jemaah. Saya juga tanggungjawab apa yang sedang berlaku. Sebab negara kita bukan dijajah. Kita yang membentuk apa yang berlaku dalam negara kita. Betul. Dan cukup malang tuan-tuan, amalan mereka yang belum bertamadun di barat dibawa ke negara kita. Kalau ada ini Dan sampai kita ada ingat itu tadi di Malaysia, di Indonesia, Bagaimanakah parah. Rasulullah memberikan tempat kepada wanita di dalam ucapan Rasulullah yang terakhir di Padang Arafah. Rasulullah membuat pesanan kepada wanita, fattaqullah fin nisa fa innakum aqsamuhum bi amatillah wa sahtum furujahum bi amatillah. Hendaklah kamu takwa, jaga baik-baik isteri kamu. Kamu ambil isteri kamu dengan amanah Allah. Wastahlum furujahum bi amatillah. Mereka halal bagi kamu sebab dengan kalimah Allah. Walakum alaihin Allah tu'anu farasyakum adad tukrihunahu. Tak boleh seorang pun masuk dalam rumah kamu
yang istri kamu tidak boleh benarkan siapa masuk rumah kamu kalau kamu tidak suka. Fa'il panadzalika fadhibuhun darban ghairu mubarrih, sekiranya mereka lakukan, pukullah mereka pukulan yang tidak bahaya. Walahun alaikum rizquhun, kamu wajib berikan makanan pada istri kamu. Wa kiswatuhun, pakaian mereka bil ma'ruf, dengan baik. Kalau kamu kaya, dengan kekayaan kamu. Kalau kamu miskin, dengan kemiskinan kamu. Rasulullah memberi pesan dalam pesan terakhir, jaga istri kamu baik-baik, bimbang takut berlaku apa yang sedang berlaku sekarang. Dan Rasulullah memberikan, Al-Quran memberikan, lelaki tidak sama wanita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima fadlallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Surah Al-Anfal. Lelaki pemimpin wanita tidak sama. Lelaki ialah pemimpin wanita dengan sebab apa yang Allah lebihkan mereka ke atas yang lain. Dan sebab mereka yang menafkahkan harta mereka kepada keluarga mereka. Itu sebab Allah meletakkan suami sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Tuan-tuan semati, dan kita lihat tadi Allah memerintahkan supaya Rasulullah memberitahu kepada mukmin dan mukminat juga, qul mu'minun yaghuddu min absarihim yahfazu furujahum wa yahfazu furujahum, katakanlah pada orang mukmin, tunduklah pakaian pandangan kamu, jagalah kemaluan kamu. Zalika azkarahum innallaha khabirun bima yasnaun, dan inilah lebih baik pada kamu, sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi apa yang kamu lakukan. Tuan-tuan, Rasulullah pesan, la tabi'an nazrah. Kalau kita lihat, jangan ulang lihatan dengan katanya lain. Fa innalakal al-ula wa laysat lakal akhirah. Kita tengok wanita sedang berjalan, terpandang, dan itu sekali, jangan tengok kali kedua, kata Rasulullah. Bila terpandang wanita, jangan ikut pandangan pertama dengan pandangan kedua, tengok sekali sudah. La fa innalakal al-ula, dan yang pertama itu Allah berikan rezeki kepada kamu lihatnya. Walaysa laka akhirah, dan yang kedua itu tidak boleh lagi. Terpandang boleh, jangan terpandang, jangan sampai dipandang-pandang terus. Ini bagaimanakah Rasulullah memberikan hubungan kita dengan wanita, dan apakah hubungan mereka. Dan Allah mengatakan wa'ashiruhunna bil ma'ruf, dan bermuamalahkan mereka, jagalah istri kamu dengan baik. Dan ad-dunya mata, dunia adalah keindahan, dunia adalah kesenangan. Wa hurmatu dunya wa hurmataiha al-mar'atu salihah. Dunia ialah perhiasan terbaik ialah istri yang solehah. Istri yang solehah ialah surga dunia, tuan-tuan. Tuan-tuan yang dapat istri solehah itu ialah bayangan surga dunia. Tuan-tuan yang dapat istri yang solehah itu merupakan neraka dunia yang pertama. Dan Rasulullah menyebutkan ad-dunya mata wa hurmataiha al-mar'atu salihah, dan sebaik-baik perhiasan dunia adalah wanita yang solehah. Dan cukup indah, tuan-tuan, bagi wanita, lelaki juga. Rasulullah pesan, mainkanlah salah satu banatin, siapa yang ada 3 anak perempuan, atau salah satu khawatin, ataupun 3 orang adik perempuan, atau bintan, ataupun 2 orang anak perempuan, ataupun 2 orang adik perempuan. Fahsana sabahun wattaqul lafihin falul jannah. Kita ada 3 orang anak perempuan, atau 3 adik perempuan, ataupun 2 anak perempuan, ataupun 2 adik perempuan, kita jaga sebaik-baiknya, bagi pendidikan, dan mereka bertakwa kepada Allah, dan Rasulullah jamin syurga. Falahul jannah, Rasulullah jamin syurga. Tuan-tuan ada anak 3 perempuan anak, ini tiket untuk ke syurga sekiranya kita lakukan mengikut acuan Allah. Tetapi kalau kita mengikutkan acuan lain, maka walzubillah. 2 orang anak perempuan, 3 orang anak perempuan, kita lakukan sebaik-baiknya, dan itu kunci ke syurga. Dan itulah, tuan-tuan, ketika mereka sedang menjadikan Islam sebagai target mereka, mengatakan Islam zalim, dan Islam bertambah dengan cepatnya di Eropah. Sekarang pertambahan Islam di Eropah mencapai 73%. Pertambahan yang paling tinggi di atas muka bumi. Diikuti oleh Kristian sebanyak 35%, Hindu sebanyak 30%, dan Islam memiliki pertambahan penduduk yang sangat-sangat cepat. Apabila mereka menindas Islam, orang Eropah mengkaji apakah Islam, dan mereka mendapat petunjuk, dan benarlah Allah sebutkan wallazi arsala rasulahu bil huda minal haqq liyuzhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Dan dialah Allah yang mengutuskan rasulnya dengan benar, dengan hak, dan yang bakal mengatasi segala agama dunia. Islam, Allah janji akan mengatasi seluruh agama dunia. Wa kafa billahi syahida, dan cukup Allah sebagai saksi ke atas kematian tersebut. Dan itulah, tuan-tuan,
dengan kuliah yang tidak sempurna ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo React. Wow, itu dia tadi ceramah Ustadz Dr. Mat Rofa ya guys, yang bagus juga ini. Aku kaget banget dengar informasinya bahwa Saudi Arabia sudah membenarkan hari Valentine dan mengharamkan pakai abaya, terus pakai hijab juga nggak boleh. Itu satu informasi yang membuat sedih ya guys ya, karena di sana adalah tempat kiblat kita gitu, negara Islam yang sepatutnya menjaga syariat Islam betul gitu kan ya, karena mereka jadi patokan negara-negara Islam yang lainnya gitu kan, panutan negara-negara Islam yang lainnya. Jikalau Saudi sudah membenarkan Valentine's Day atau mengharamkan abaya tadi, hijab tadi, maka otomatis negara-negara Islam yang lain itu bisa ikut-ikutan seperti itu. Yang lainnya juga ikut-ikutan membenarkan Valentine lah, mengharamkan abaya lah. Sedih guys ya tengok perkembangan di Saudi Arabia zaman sekarang ini ya. Padahal di sana banyak ulama-ulama besar, banyak yang lebih tinggi ilmu agamanya gitu kan. Dan itu juga adalah negara yang sangat dicintai oleh orang-orang Islam gitu kan. Karena itu panutan banget di Saudi Arabia ya. Ini sudah memang betul-betul tanda akhir zaman guys. Sebentar lagi aborsi juga akan dilegalkan ini guys ya. Kemarin sudah LGBT dibenarkan, sekarang aborsi sudah mau juga dilegalkan guys. Banyak-banyaklah berdoa ini. Sudah fitnah akhir zaman ini guys. Sebentar lagi akhir zaman guys. Tunggu aja kita dilaknat sama Allah Subhanahu wa taala. Bentar lagi. Parah ya guys ya. Banyak-banyak berdoa ya guys ya. Semoga kita terus dilindungi lah dari fitnah-fitnah yang kayak gini. Dan kita nanti tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz Dr. Mat Rofa. Masih banyak lagi ceramah-ceramah beliau tuh yang kayaknya bagus-bagus dan menarik-menarik. Banyak informasinya juga yang bagus-bagus kayak ceramah yang satu ini. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.